nomuni kindergarten, e? Ia mai Navua, ena siga vinaka nikua. Ke sa gole na vakanuinui vinaka vei kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, ni vakabula, vakabula vei ira na dau vata tiko mai. Bula. Ra vakabula tiko mai na siga vinaka nikua, ka ra bulabula vinaka sara tale ga nodra mai sarasara tiko. Vakaraitaka tale ga vei keitou ni sa na roro voleka tale tiko ga ni mai cava na yabaki ni na yabaki vakavuli, e? Sa vakanuinui vinaka tiko kina na Viti FM ena mataka vinaka nikua. Serekali ni Lolosi. Au vakatulou tu yani ki Viti raraba, matanitu e tolu, Burebasaga, Kubuna kei na Tovata. Serekali ni Lolosi qo meu serelaka mada, me baleti Sikeli Soqo, Seuta Mailati, na i Vakarevati ni yacana. Na tavea na nomu koro dina sara, mataqali o Coloi, ko dau cibitaka. Ko vasu ki Serea, ena mataqali o Natusasa, se vasu ni qaqa, e sa nau Naitasiri, e kaukauwa dina ena nomu dra. 1984 e cadra mai kina na nomu matanisiga. Veitacini lewe ono, ko kena ikatolu kina. Ilaitia, Lati, Mesu kei Babi, eratou mositi iko dina, ratou biu tu mai, drau sa liu yani kei Vereima. Tou se ka lalai sara, rau sa mai takali o rau na nodatou qase. Mositi kedatou tu, ia tou taura tu vakatagane. Ia oqo e sa baci mai vakayacora tale, o Ilai tamana, o rau na gone, keitou sa mai waqa vata tale. Dui tu na siga kei na kena ca, o cei e kila ni ko na mai kacivi tale ena 2024. Wainimata keimami kania tu ga na kakana e sa kana ca. Ko cakacaka ena rara ni waqavuka levu mai Nadi, nomu bula na veiwali kei na veikauwaitaki. Tamata kece ga vei iko e sega ni dua e vulagi, veimata tamata kece ga e sega e dua e vakuai. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ena mataka vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa, na kena ciqomi tiko na nodaru serekali namaki ena nomu sala ni kakaburaki na Viti FM ena mataka vinaka nikua. E sa vakanuinui vinaka levu, marautaki tale tiko ga na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena Viti FM. Kau nuitaka ni na marautaki tiko na kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada ni dau vata tale tiko ga mai na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka toka mai na Viti FM me nomu itokani ena mataka vinaka nidai. Veisureti qai nanamaki tale tiko na Moniti.